Keng sang kecil tum karbing long mas council arlo alam along nang kace jogdon akenang sot awe. Jangmi poni phai inko raner kep ani Prime Minister Narendra Modi kebang amai long karbi arat atum kace tongdon akenang sot kali. BJP asong atum jonghelet her hap postame borkok ahawar arat atum kapheria velo. Patumi jangmi poni phai kretrok si arni nijang karbenglong duaramla constituency tarchen polling station ke parlo borkok ahawar along APHLC cherok tok amai kang nipon. Bang so ajai meg along bang koiso se arat atum APHLC along prekjam a party BJP Congress ASDC pen chepaok don. Maya long alhi sarpo aman pen APHLC Central Committee alam jai sarpo angtong ingtikathar chitong don anparta Dhanaswar Rangphar General Secretary Lakha ingkoi bothalangso LAC lapen Duaramla Constituency CC Maipu Longkitimung Indrotisu General Secretary Lijang Habi ingti Organizing Secretary Babul Sangha Lakha ingkoi ST bothalangso LAC Vice President pen Chenglok Duaramla arlo kedoan asongjap piatum stami chitong don. Lakha isi Duaramla constituency along kangtang nai BJP a party alang teng kipuk akrongsi dambom lo. Lapen ke Duaramla constituency arlo arat aphat BJP atum jonghele herha pustame asap sota borkok habar arat atum kapheri kini nelo puta APHLC alam jai sarpo angtong intikathar pen ningjepon. Lapen pherangke karjupon along non kebang ji jangmi pon ni phai ingkoi raner kep ani Prime Minister Narendra Modi kebang amailong ta karbi atum kacetong dun ki akenang sot kali athe BJP asong pen karbi arat akari hemprek ki nang pithek thelepu nang ku erlo lasi ili karbi arat kacetong dun akenang sot awi putak pachini kedantang jangmi poni phai krep ho arni Joy Singh dole auditorium hall along pet ki untang atum aphan appointment letter ki pipon asai along ta ining karong pente ining koi abangsi mithu monak lo putak thanpon athe bang pharo ner kebra phi ang hoi jongsi tribal akhaya phan Deadly pipon posonte ahinsi kido thuji puta alangi ningjepon. Lapen thupani si malong khironi mate phelang pi along tet aputhak keng sang kiche akhayatum kache song asai ki APHLC pen ki kroi kre. Athe keng sang kiche atum karbing autonomous council arlo along alam nangkache jogdon akenang sot ave puta pherang ki karjupon hot nang pachini don. Wathat lang sopen pherang ki everest rong report Kabe Daily News. Council long ke claim ke dam chokchi lili aputa ka bangke alang litum nang kaning jidu nangi bangke aron nabe akar biang long arat akar i ke the nai ke lake hemprek hello BJP sarkar pe ne pangdak edlo hemprek alame somson ke chingki nang ne lu pukening jelo lasi hemprek nang pipelo protang de kar biang long ra kar isi nang dong thiplo nang war phitlo Plutang de kar biang long rara tum kacit tong dunang ya kenang kupine dolang ma posiar jung tung lo avi deadlo athema ilikar iya somsi na panung kuglo lapen parliament ahem long karju huta hempre ka futhake lamvoi ke long bange BJP sarkar pen lamvoi ke long bang la hello hempre ka futhaka aputhake ni tuma sarkar long bangke proposal avelang kapin purta avelang hempre PG ma pipe ma lake hello piglang alam da pinpur pelang Lasi BJP leaders tum dak Prime Minister de punon jogle punon dake bang bangke kache tong dunang iya kenang ke avelu pusini tum hen pen ke pang dak lo kar bi pen tribal tum der phan ang bong si merit list bangke lang nang hi pu bang pus ka dog veke pharo nar kepra throk nar kepra pliando lapan bak ang hoya post do purtang te dake nitum kachini bang la lo kar bi pen tribal ke do an tum phan bangke tet pen la than bang ang hoy ticara post long ke pi lap ta ahin si do ilang po bang dak tribal ari so nim so tum han panung ku sakuri boreng wasai pipe da bangke council tum ke man me podula bangke ha hai kamar lam kachar ju podlo lasila kupli long phelang pilong ta dak kiche ki be tum non tribal community tum dak bang tum kache song do ni tum phanta dak nang ponang ji so sakuri long pusi pul he alang ni tum kaning je along bangke ni tum hin pen bangke la ke kroi kre deng de reject lo ni tum hin pen bangke athema dak borengang hoy sakuriang hoy long bangke alang ni tum ke long nang ji bangke aron ave ke lang slet la pukali sitame ni tum dak karbi tribal so tuma ki sung si ki lid mulang nilitum ke along kapre ke na hok tan tum ke cepati du na thai ke avelu lasi dak ni tum hanta la along tum bangke nang jinsu nang matha bang dunangi athema ni tum ke methang dead longri kacharai komji phansi ka bor i las moni de tum bangke chini pami nang ji aron atang dead longri kachari aron kosomson ma lapen komata phansi ahok pet ke claim
pula kapang thek dunang je lahai hui alam ka do ve atwar chini dunang po phan chini tum ke claim po jasa met knowledge is power po alam do mati ni aso ja khong ki pg phan lasila ka prek BJP Congress atum son lai election apor nang lelo polotang te la mai bang che jengron la posona bang kali nili tum ke election aphan chong honglok la song ke vive ke mati ani wang sini tum ke mai thai ke do dam lo la pen do an mai tani tum ke la ke cherok tok amai pusini tum ke ir lo la si kunane anglong long kar bia hem pen tribal to ma hem e don vele to ta dam ponil tum ke hala tuma vote e pak vet no pak ni vet no ma ave det ta thana mi ni tum bang ke ason sini tum claim non BJP tum la pukali mati la punat kar bi tribal tum bang don phobel hala pu apunat ke che tum bang don pharo do pote pu bang ke panung kuk po ason si claim mati asi non ta da kar biang long long thek long bang ke ong dung kar bi tribal rong bang ke panung kuk si pini ke toar ta henno la pen kereng ji phana par saita long le la pen hala pu vote ke ong ke che ke benar bang ke utor bor bil som sona bang ke toar do ATM do pipi ma ke nang sona bang war sayan bang ke da dolap lo Ingdeng Tikebran erkep Mr. KYF kacipahai dun Bijoy Ronghang aphan pini rong asorpe kasupon. Jangmi pon ni phai kren erkep ani kolonga sodar be arong amekar Roman Ronghang lapen Lina Krupi asopo Bijoy Ronghang kedamtang Ingdeng Tikebran erkep karbi risonimso rong aje mate KYF surhinira ingkoira hini aparman Mr. KYF along alangli hin pen cepati dun sike cengsi anong cepalong dun. Pangbar dame la pen ceparo kadame nijang karbianglong arlo arat pen ke alang liheno ke cengsi Mr. KYF anong kacepalong don abang pulo iludum jathan dame Mr. KYF surhini ra ingkora hini mate Bijoy Ronghang alang li inot aning ingthit et abang phu anjata kalisi alang li ke inot jutang kaching honpik la pen hirjer tomoso lamjer ke tok thek tek abang phu Lason si arong asor doan ning karong kaci hok pen nong me kewan pithek apot pini rong isi pen karso asai deng pon lapen alang liphan an so se athak ang deng an ki undun jia phan pura rong isi pen anang hirjumi sitami hang pirinti lapen sodar bearong amekar atum pen alang liphan ningkang sampen tangka suri ket pipajer pon Sonthot si Mr. KYF Bijoy Ronghang ahin penta alangli rong arat do anaphat ningkang sam cepaklang pon lapen alangli non ki thurmi aove atuma phan alang ki thek ki doan kire ki doan stame an so se chethan chimu ponji puta pherang ki angnu lamjai pon bot hat lang so pen pherang ki Everest rong pi sahem lo betana pale nili kaya long ke chengsi mate ningkang sam nai harni busani lege chi hokbo athe inura munit phan kar chodam pulotang telage ko pai ke thepi munit aka prek munit thang bak be phan kar chodam de mati di halabang so kar chodam putela saman peng ke long lage nilining arong piglo ne kai long isya phur ki molo lage lasi nili chipu po lasi jasemet dak sodar be arong mate dagarong asar pencheng lok lada kaduga we rong ara doan tum stamela puson nili phan inut mesanang thek bunang nang ke hok pe nili phan man peng nang ki pi labang ke ning arong par piglo lagi nili ko pai pasi nili chi hok pola siga doi phan sta me nili kengkam tin ka chi yorlong talang li tum nili phanang support dun pik asit tin kengkam chi yordum sta me rong rub long ke japon klim somar phan ke kan kilun ke than pen cheng lok jutang jubat lamen lam chong kapre ka sailong nili klem dun sta me alang li tum nang nili phan 2022 aning kan alang li ke cheng siang deng japon dun si alang li phan nili tum ladak kolonga hawar reso ejang lapen sarpisar phu atum pen ningkang sam cepak lang si pini ladak ronghang hem alang li Mr. KYF hem pusla menil tum ar chupon lo lapen nilitum isigi pudun kang tunga bangke alang li anjo se ang song ang deng ki dun tu thagi phansi nilitum kadog ve pusame alang li phan hirjume hang pidon lo lapen ladak ilitum kachini nang jia bangke alang li loge thek chot takali alang li kapre ka sai same alang li ani hang pik hir bang ki hir punon lapen hirjer ki hir lapen alang li belek along sami alang li bor idun o lasi lata isi mane da rong berong thak phan sami si kimisen asai pusi nilitum kadog veta ma thadunang ji Elias phangcho phanse ticket pivek nangji pusi nilep araratum pinirili kedo Bangphu kilik kangwai jia phan aporte bok hello apotsi ahawar tin penta aparti tin penta methang kachipahai jia phan kaita do de sangsisi non malom theklo pinile thota nilip mondal congress committee atom patepi ponsi congress asong none phongke
Elias phangchu emithang nilim amoni da phansi ticket pibek nangji lapen highway nangji pu bang pharo phli armu chitongsi kehang tarambon la somailong nilim mandal congress committee dun maipu thare be kongchun bang fabric crow lapen arisang huatum chitong nunsi ingtang kring pen nona phongke nili pen Elias phangchu phansi tickets pibek nangji lapen pahaipon vek nang pusi pherangkia thino nilip mandal congress committee kongchun bang fabric crow ahin pen ninje pon siloni jan pen bijoy rongpha report Karbi Daily News bang so bike rally mate armu che jeng pontang kok a thege la hello non ke bang ji election MAC election asi la so puthak nili tum dak nili ba candidate ilia phangcho alang li phan ticket pipon rek nai pusinili tum high command tum phanta pachini lo high command pen jong si anuka prek a candidate pen nang toy pulote nili tum dak nili ba congress tum nili tum congress akam chek cherabon thek thek ko la pen jong si nili balong congress jong si ke kerem lo putar pulotang te la high command tum sila bang ka dai che nang kok Espresso akar Panigaon adung National Highway 36 along ahir intang rakpen kachingkoy. Jangmi poni phai kretroxiar ni anikang sampor phai ne kep apor malom utor borbil loring tipi outpost mate thana ke parlo pholoni Panigaon arong angden ihum Espresso akar kimi mate number plate kawe khojai pen kebang bom amat pholoni Panigaon angden tower krong phri dolong kikim ketang telong kaphere meme kachingkoy bonda kopai kemi pen ajok katewar atum thang akisung avelang posi bertalong pon bangso akar katewar abang kavek das asopo sanjoy das arta inkoraner ke bolong komajia sorposi pangthek pon penang anatum pachinia tengke dolong along isi kaphere meme abang ke diversion puk tar pangthek kavedat apot si penang an atum ke chini bangve ajok si lason kisung chitong nang kok te tiputa than pon Puluni pen pherang ke mirjeng hanse la pen lang hin pen Rahul Taron report Karbi Daily News